Bayangin ada air terjun setinggi 3,5 km, tapi kamu nggak bakal pernah lihat pakai mata telanjang. Karena, air terjunnya ada di bawah laut. Di antara Islandia dan Greenland, ada raksasa bernama Denmark Strait Cataract. Tingginya lebih dalam dari Grand Canyon, dan arusnya lebih besar dari 2000 sungai Amazon digabungin. Dan anehnya, bukan jatuh dari tebing, tapi dari perbedaan suhu, air dingin dari utara, jatuh ke bawah, menabrak air hangat dari selatan. Jadi, ternyata laut bukan cuma tempat ikan dan karang. Di bawah sana, ada air terjun raksasa yang lebih besar dari semua yang ada di daratan, dan manusia cuma bisa melihatnya lewat instrumen, bukan mata. Gila ya, laut tuh kayak dunia rahasia yang belum kita buka.